Good afternoon, everyone. Today, we are going to talk on the topic of drawings and photographs as a tools for exploring children's world. It's very interesting. It becomes even more interesting because there are the two words which we are talking about. One is drawing and photograph. Drawing, I mean, एक तरीके से एक ऐसा तरीका जिसके थ्रू हम ब्रश के थ्रू, पेंसिल्स के थ्रू, सम लूज स्केचेस के थ्रू शायद अपने अंदर की सारी फीलिंग्स को बाहर निकाल के रख देते हैं. Photographs, I mean, these both are the very important tools, and we can get the idea of the child psychology. I mean, like what the child is going through, what the child is understanding in a very well-defined way, in a very effective way as well. So let's get into it. तो थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग देखते हैं. These are the pictures, these are the sketches, these are the drawings, and still I remember. आप में से सबने इस टॉपिक के बारे में बात करने से पहले we all must have seen a movie द तारे ज़मीं पे. तारे ज़मीं पे जब उस बच्चे से मिलने के लिए उसके जो टीचर है जब उसके घर जाता है, then what happened over there? He just came to know कि अच्छा ये एक कुछ पिक्चर्स बनाता है जिसमें उसके पहले पेरेंट्स उसका हाथ पकड़े होते हैं, they were just holding the hand of the child, and automatically slowly and gradually वो जो उनका हाथ है और वो जो सांस है वो उसमें एक डिस्टेंस और एक फ्रैक्शन सा नजर आने लग जाता है जिससे वो असेस कर पाता है कि एक्चुअली में ये जो बच्चा है ये अपनी फैमिली से बहुत ज्यादा अटैच्ड है, बट देयर आर सर्टेन रीजंस जिन रीजंस के कारण शायद उसकी फैमिली उसको उस तरीके से इतना ज्यादा पसंद या अप्रिशिएट नहीं करती, एंड एक डिटैचमेंट वाला एक नोशन शायद कहीं ना कहीं एक बिल्ड होता नजर आ रहा है. एंड दैट वाज अ टाइम फ्रॉम वेयर दैट द आमिर खान स्टार्ट्स वर्किंग ऑन देम. आमिर खान ने उसके बारे में सोचना शुरू किया, उसके बारे में देखना शुरू किया और चीज़ों के अंदर उसने जाना शुरू किया कि एक्चुअली में चीज़ें इस तरीके से क्यों हो रही हैं, क्या रीज़न हो सकता है. एंड देन उसने इंटरवेंशंस किया, उसने एक रिसर्च समझने की कोशिश करी कि चीज़ों को किस तरीके से बेहतर किया जा सकता है और उसमें ऐसे कौन से पक्ष हैं जिनको देखने की जरूरत है, कौन सी ऐसी एक्सप्लोर की जरूरत है लाइफ में और किस तरीके के उसको रास्ते की जरूरत है. तो दीज ऑल थिंग्स ही केम टू नो थ्रू द ड्राइंग ओनली. और उसमें आपको याद होगा कि उस मूवी में लास्ट में एक ड्राइंग कंपटीशन भी रखा था जिसमें उसको प्राइज मिला था. सो ड्राइंग इज नॉट अबाउट लाइक ऐसे ही कुछ बना देना. इट्स ऑल अबाउट द फीलिंग्स. आई मीन इट इज ऑल्सो वन ऑफ द मोड एंड द मीडियम to express yourself. It is a kind of in a way where you can express yourself freely, where we can share our feelings with others, and what is actually there is inside within the self, somehow deep in your corner, it gets come out with the help of some kind of colors, brushes, and some kind of some kind of pictures, some kind of expressions. It is a kind of expressions as well. So let's talk about it. Every drawing tells a story. हर ड्राइंग एक कहानी कहती है. जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं, ये जो एक पहली पिक्चर मैंने बना के लगाई है उसमें उसके दिमाग में बहुत सारे आइडियाज आ रहे हैं. उसको चांद, तारे, सूरज, कभी कभी ऐसा होता है ना, लाइक व्हेनेवर यू आर सिटिंग इन द क्लासरूम, तो क्लास में टीचर की बात छोड़ के सब कुछ आपके दिमाग में जा रही होती है. दैट इज द सेम थिंग हैपन टू द चाइल्ड. तो उसने एक पिक्चर ड्रॉ करी है किसी बच्चे ने, तो वो डे ड्रीमिंग उसकी बहुत ज्यादा रहती है. दैट्स व्हाट वी कैन एनालाइज विद दैट पिक्चर. हम हर पिक्चर को देख के कुछ एनालिसिस करते हैं, कुछ अपनी समझ ड्रॉ करते हैं, कुछ इन्फ्रेंसेस निकालते हैं. Then an inference which we can draw with this picture is that the child is very much into the daydreaming. The child is sitting और उसके दिमाग में बहुत सारे आइडियाज आ रहे हैं, फटाफट ये ठीक है. If you just look at the second picture, उसने एक बड़ा अच्छा फैमिली पिक्चर बनाया है जिसमें मदर, फादर हैं, 2 siblings हैं. ठीक है. It means somehow the child is trying to portray कि I just love my family. There is a very good bonding of the family. We used to go out sometimes. We used to interact. I mean, like ऊपर देखो sun है, sunshine है, तो it means they are like going out all together. So it is a kind of an understanding which we can draw with this picture. If we look at the rest of the 3 pictures, the thing which we came to know is that, there is a lack of clarity. I mean, there might be the idea and the vision is not that clear, and there might be the child is in kind of a situation where he is, he is thinking and he is like jumping from one situation to another, one topic to another. There are a lot of confusions, there are a lot of things which is going on inside the mind of the child. So every drawing tells a story, and we can build a story. We can even assess the personality of the child by observing the drawing of the child, right? Sure. अगर हम इसकी बात करें, इट्स नॉट दैट वेरी न्यू कि ये मतलब जब ये आया होगा कॉन्सेप्ट जो है, और स्पेशली जब हम इसको सिलेबस में डाल के देखने की बात करते हैं कि इट्स नॉट द आइडिया विच केम आउट राइटली फ्रॉम द तारे ज़मीं पे. इट बिगिंस क्वाइट लॉन्ग बैक. अगर हम ड्राइंग की और फोटोग्राफी की एज अ टूल की बात करें टू अंडरस्टैंड द चाइल्ड, इट बेसिकली गेट स्टार्टेड इन 1921 when the bird used in a drawing as a human painting
and it was also also as an element of the few intelligent tests. So it's not like it's initiated right now, क्योंकि आपके लिए एक बहुत ही नया हिस्सा हो जाता है सिलेबस को अगर बात करें, because it is a revised one. But it gets started in 1921, so it's in a whole journey. And the basic objective of considering drawing as a tool to understand a child is this: the primary aim of is to explain the significance of children drawing, which help abstract experiences to provide a concrete basis for a therapeutic cooperation while dealing with the child. It is a kind of a therapy. When you ask somebody, I mean, like, बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं जिनको हम देखते हैं कि I'm really stressed out. So stressed out है, then what would you like to do? I mean, would you like to paint? And just give the child a painting, give the child the brush and the colors. The child forget everything. बहुत, not only the child, even if you just ask me, मैं खुद भी अगर अभी भी मुझे लगता है कि I'm stressed out, but I used to like get into the brush, colors, everything, सब कुछ उसको नीचे डाल के, when you got the sheet canvas and you started painting something, it gives you an immense pleasure, inner satisfaction. That is a kind of a therapy. So the primary aim is not to explain the significance, what is the which help abstract experience. No, it's not only to draw the abstract experiences and the abstract thinking and ideas from the child, but it is also a kind of a therapy which helps dealing a child very effectively. Okay. तो अगर हम इसके अंदर आगे देखते हैं, if we just look at the importance of the use of drawing while working with the children, it can be examined the titles. हम इसको इस तरीके से देख सकते हैं. The very first thing, the linear development of the child, color in children's painting. We can look at the linear development. कोई भी जो बच्चे का जो कलर है, बच्चों की जो पेंटिंग है, उसमें there is a kind of the linear development. The use of the children's painting and psychological counseling with children. हम उसी बच्चे का जो पेंटिंग है, when we started doing the counseling of a child, because we already talked that paintings can be they should act as a therapy. Therapy matlab, if there is something which is going on, it's very abstract, I'm not able to name the thing, because sometimes it happens, हो सकता है कि मेरे अंदर उस टाइम पे कुछ ऐसी चीजें चल रही है जिसको मैं नाम ही नहीं दे पा रही हूँ, मतलब there is something which is going on, which is disturbing on, or like which is making something in me, but I'm not able to name them. If you just want to call out those abstract ideas, abstract thinking, for that also we can use the paintings, and it is a very effective way as well, like to use the paintings in a psychologically as a counselor to do the counseling of the child. We can use the children's painting. The phenomena and the family and the interpersonal relation in the children painting, we can easily find out which kind of interpersonal relationship the child is having with the family, with the friends, with the boundary, and which kind of interpersonal bondings the child is having. Up easily, if I ask you to draw something, like the moment somebody asked me to draw something, I used to draw a elephant, because मुझे लगता है कि I'm very much like into the grass, elephant, like I used to draw sceneries, ठीक है. But the moment you ask somebody to draw something जो भी आपके अंदर चल रहा है, you just want to express something, then the moment you miss a lot, if there is any aspect of the life which is unexplored, if any aspect of the life which you feel like this, it should be get into the form of a picture, कुछ ऐसा होना चाहिए. तो लोगों के बारे में हम बहुत अच्छे से जजमेंट बना सकते हैं, नॉट जजमेंट बना सकते हैं, शायद जानने की कोशिश कर सकते हैं. हम उनके रिलेशंस के बारे में जान सकते हैं. अगर मैं एक देखती हूँ एक ऐसी पिक्चर है जिसमें एक बच्चा साइड में बैठा है और पार्क में बहुत सारे बच्चे खेल रहे हैं, तो उससे हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि शायद उस बच्चे का अपने पीयर ग्रुप के साथ रिलेशनशिप बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है, एंड द चाइल्ड इज मिसिंग टू बी गेट इन द ग्रुप ऑफ दैट the group of that friends, and he is missing that, and he might not be able to gel well. So there are the certain things which can easily get reflected, easily get depicted with the help of the paintings. And the moment the child started drawing a thing, draw, it means like just take out from inside on the papers, it's to draw out, right? Another thing, the interpretation of the child painting of his family, right? And the it's very important aspect. The moment you ask somebody, suppose I draw, I don't know, I might be in a different kind of a mood, I draw something, I sketch something, and the moment you started interacting with me regarding that painting only, then I can have been come up with different kind of interpretation. जैसे आप उस picture को मेरे सामने रखेंगे, and then you started asking me कि why you start painting like this, क्या सोच रहे थे उस time पे, what are the things, ये कितना प्यारा लग रहा है. Suppose एक family picture है, जैसे अगर हम बात करें तारे ज़मीं पे, वो बच्चा जो है धीरे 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 लास्ट की शीट तक उसका हाथ छूटता चला जाता है. If I ask, तो like अच्छा ऐसा क्यों,
कैसे वो पिक्चर आपने तब ड्रॉ किया था, व्हाट वाज द आइडिया, नोशन, वो बच्चा कौन है। तो धीरे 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 शायद हम कहीं ना कहीं उस साइकोलॉजी को समझ पाएंगे, उस चाइल्ड साइकोलॉजी को समझ पाएंगे, जिस साइकोलॉजी में या जिस सिचुएशन में उस बच्चे ने उस ड्राइंग को पेंट किया था। So these are the four important parameters which, because of which it really become important to use the drawing, right? To use the drawing as a tool. Like whenever we talk about, like we want to know a child, because drawing is in a kind of an asset. Like आप उसके बारे में कुछ भी जानना चाहते हो, and if the child is too small, especially because you know that the, like if the child is able to interact well, if the child is able to like convey the ideas well, it's okay, it's perfectly fine. There is an interaction, the child is talking to you, you can talk to the child. There are a lot many things which you can explore by interacting only. But if the child is not able to interact well with you, then in that way there must be some abstract thoughts, there must be something going inside it. And if you want to explore something unexplored, for that I guess drawing is a kind of a tool, the paint and the paintbrush, which really is very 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 effective. And we can use it at the several platforms. We can, I mean, they can express their joy, their happiness and everything. And that's why it become a very important component the moment we talk of the education as in a subject. It become a very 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 important component to know a child with a different kind of a tool. जिस tool के साथ बच्चे भी, teachers भी अपने आप को connected महसूस करते हैं, and drawing is that kind of a tool. So the importance is like human drawing and paintings are an important dimension in 4 to 6 years group children. That's what we have discussed. Children at these ages place their mother and father, brother and sister, and other individuals rather who are important for them in painting they draw. Usually, I mean, usually they draw the picture of some kind of like, you know, the balloon sellers, the, you know, that sky, the sky clouds, the family relationship, not only the family relationship, rather like friends, like playground. They used to draw the picture of some kind of an like what we can call it, like parks. So these are the kind of things which they usually draw, and you can get an idea कि एक्चुअली उसका थिंकिंग प्रोसेस किस तरीके से है, उसका थॉट प्रोसेस किस डायरेक्शन में जाता है. फैमिली ड्राइंग्स ड्रॉ बाय द चाइल्ड रिफ्लेक्ट फैमिलीज एटीट्यूड टुवर्ड्स द इंडिविजुअल एज वेल. जब वो फैमिली की ड्राइंग ड्रॉ करता है तो उससे रिफ्लेक्ट होता है कि उसकी फैमिली का एटीट्यूड कैसा है उस बच्चे के लिए. बिकॉज बहुत सारी जो पिक्चर्स हैं जो बिना कहे बहुत कुछ कह देती हैं. Their roles in the family and how it perceives itself in the family. उनका अपनी फैमिली में किस तरीके का रोल है और शायद फैमिली उनको किस तरीके से देखती है. It is a two-way kind of relationship, how they perceive their family and how their family perceive it. Like I want to place one example. All of a sudden I got on a chance to, you know, get to know through one of the drawing a child. उसने उसको हमेशा से मतलब उसके बहुत अच्छे फैमिली पेरेंटल रिलेशनशिप नहीं थे, बट व्हेनेवर द शी यूज्ड टू ड्रॉ समथिंग, शी यूज्ड टू ड्रॉ समथिंग एंड शी वांट्स टू होल्ड द हैंड ऑफ हर डैड. ठीक है, she wants to hold the hand of her dad. It gives in a kind of an implication that it's very important. उसकी लाइफ में उसके पापा का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, जिस रोल को शायद वो बहुत ज्यादा मिस करती है और शायद वो एक्सपेक्ट करती है कि शायद इस तरीके की चीजें होनी चाहिए. That's what I can make out through those paintings. राइट उसके अंदर मैंने हमेशा देखा कि उसकी जो मदर है वो हमेशा फादर के राइट साइड में होती है, एंड शी इज ऑलवेज एट द लेफ्ट साइड रादर एट द सेंटर, which shows कि वो जो बच्ची है वो अपने पापा के ज्यादा क्लोज रहना चाहती है in place of the mother rather, and also in place of coming at the center. So these all are the things which we can easily depict from a child. At the same time, it's like in a point of view about itself, and it's in a kind of an interpersonal relationship between the members of the family. Like suppose I mean like that picture, if we just talked about that picture only, when the mother is at the right side and the daughter is at the left side, then it shows that mother and father have a very good chemistry, but possibly the daughter and the mother have not that good chemistry. So we can easily make out, not easily, I mean again I want to say, we can make out at the superficial level. We have to get into the depth and detail by interacting, by talking, by, you know, by going through the different pictures, by giving her more space or giving the child more space to explore, you know, to be open up with you. बट इससे एक काफी हद तक चीजें हमारे सामने ये आ जाती है कि कहीं ना कहीं हमें ये पता चल जाता है कि फैमिली में लोगों का आपस में किस तरीके का इंटरपर्सनल रिलेशनशिप है. Child also display the subconscious feelings and behavior when it draws a painting of its family. Sometimes there are a lot of many feelings and behavior which is somehow, you know, inside your conscience and all. तो वो उसको डिस्प्ले कर पाता है. It also reflects its perception of itself and its family to the painting.
कहीं ना कहीं वो रिफ्लेक्ट करता है दैट उसका परसेप्शन क्या है उसकी फैमिली को लेके थ्रू द पेंटिंग. फॉर एग्जाम्पल, इफ इट फील्स हिमसेल्फ रिजेक्टेड बाय द फैमिली, it draws itself at a place separate from its family, and it's very common. Like wahi Tare Zameen Par, it's a very good example because he feels himself rejected by the family, then it draws itself at a place separate from its family. If it thinks of itself separate from its family, it puts dividing element between family members. हमने वो देखा था ना, वो line डल जाती है कहीं कहीं, वो line shows there is a division. ठीक है, dominant parents or the parents valued by the child is drawn bigger regardless of its physical characteristics. तो ये सारी चीजें हम इजीली किसी भी बच्चे की ड्राइंग से असेस कर पाते हैं. तो ड्राइंग एज अ टूल it becomes very important because drawing is an indispensable tool of children's psychology during the preschool stage, and since they are the product created by the children's own feelings and thought is quite important. क्योंकि इस टूल के साथ साथ धीरे धीरे मतलब जब हम बड़े होते चले जाते हैं, there are lot many things which came from our surroundings. Somehow the society tells us कि यार ये ज्यादा अच्छे वे में बन सकता है, you could have been make it in a more creative way, इसको ऐसे करके देखा जा सकता है, if I could have been draw this then it could have been much appreciable, people liked it. I mean, we started thinking about the people's opinion as well. We started considering कि लोगों को क्या अच्छा लगेगा rather ये कि मैं क्या सोच रहा हूँ, क्योंकि because we started know that tech of hiding our feeling. हम अपने रियल इमोशंस को, अपनी रियल फीलिंग्स को हाइड करना सीख जाते हैं एक टाइम के बाद. तो कहीं ना कहीं जब प्री स्कूल स्टेज होती है, तो प्री स्कूल स्टेज में ड्राइंग और पेंटिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट इफेक्टिव टूल है वेयर विच रियली गिव्स द स्पेस टू अ चाइल्ड टू एक्सप्रेस themselves. And drawing are the manifestation of child's own inner world, subconscious desires and feeling, and it also gives them a space to express themselves. They become very expressive. And children draw the painting depending on its mental, sensory, and the motor development stages. जैसे जैसे बच्चे का, because we already discussed that there are the individual differences, and on the basis of those individual differences, the child usually draw the painting depending on their mental level. उनका mental level किस तरीके से है, उनका sensory level किस तरीके का है, उनकी motor development stages किस तरीके के, whether they are really able to hold the brush, they are able to coordinate well, and they are able to paint it well. So it all things get very individual to individual. Tool of expression. When we talk of the tool of expression, child's inner world is absolutely rich. However, since its expression power is limited, child uses games, drawing, and painting aiming to express itself. Child's inner world is absolutely rich. I mean, there are lot many things which is hidden, which is already there within the child. Since its expression power is limited, वो इतना express नहीं कर पाता जब हम बच्चों की बात करते हैं. जब बड़े होते हैं, then there are lot many other ways also with which we can express, right? But when we are at the earlier stages, तो हमारे पास बहुत कम तरीके होते हैं खुद को एक्सप्रेस करने के लिए. बट देख तो हम बहुत सारी चीजें रहे हैं, हमारे एनवायरमेंट में बहुत सारी चीजें आ रही हैं. we are like seeing people, we are observing them, we are also observing the behavior of other towards us. So we are observing lot many things, we are experiencing, so everything is there, and सब कुछ अंदर ही चल रहा है. पर उसको बाहर निकालने का तरीका क्या है? तो बाहर निकालने की अगर बात करें, जो आपके अंदर है उस एक्सप्रेशन को तो एक्सप्रेस करने के लिए we need some kind of a tool, and I think drawing and painting is one of the very effective tool to express, which really gives you a space of free expression. Child uses games, drawing and paintings aiming to express itself. Child game use करता है, drawing use करता है, painting use करता है, aiming to express itself, providing the very meaningful and valuable information to adults who are trying to understand the child languages. ठीक है, जो कहीं ना कहीं बहुत important होते हैं. Like अगर आपको बच्चों की भाषा को समझना है, तो बच्चों को ground में खेलते हुए देखो. If you really want to understand the culture of a child, just look at a group of kids when they are they are playing together. तो हमें पता चलेगा कि एक्चुअली में ये किस किस तरीके के स्लैंग्स, किस तरीके के लैंग्वेजेस यूज कर रहे हैं, कैसी भाषा में एक दूसरे से बात करते हैं, और किस तरीके से उन्हें खराब लगता है, अच्छा लगता है. I mean, there are lot many other things also which we can observe, and that was a real place where we can easily understand the language. Okay, where we can understand their inner feelings, where we can understand, like how they interact with each other. ठीक है, तो गिव देम अ स्पेस. लाइक अगर उनको बहुत ही ज्यादा आपको देन हु आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड, ड्राइंग और पेंटिंग कहीं ना कहीं एक्सप्रेस करने में बहुत हेल्प करते हैं व्हेन you want really a meaningful and valuable information to adults who are trying to understand the child, right?
Finally, the study is intended to encourage and increase the use of children's drawing in the practice of school counselor and other mental health professions. तो जब भी हम बात करते हैं किसी भी, क्योंकि every teacher need to understand the child, because every day something, the situation is changing very fast, the context is changing very fast. And if in this fast changing scenario and the context, you want to understand the child, so in that way, we need to encourage and we need to, make the increase the use of children drawing and the, in children drawing, and to make it in practice, make it in a practice through the school counselor and the other mental health professionals, so that so that they should know like what is happening to the child and why it is happening, what, why and how को जानने के लिए अगर हमें बच्चे के बारे में जानना है, तो we need to give the child some ways to express themselves, and it is one of the very effective way of expression. Therapeutic value. If we just talked about the drawing is a kind of a therapy. Child drawing carry the therapeutic values, are important in understanding the child's feeling and thoughts, unconscious desires and inner words. बहुत भारी इसके अंदर 4 words हैं. Child's feeling, second child thoughts, वो क्या feel कर रहा है, उसके क्या thoughts हैं. अनकॉन्शियस डिजायर क्या है, क्योंकि कॉन्शियस डिजायर तो हमारी सोशली फ्रेम्ड होती हैं, जो हम कॉन्शियसली बोलते हैं. लाइक इफ सम यू आस्क मी व्हाट यू वांट टू बिकम, आई सेड आई वांट टू बी द गुड टीचर, आई वांट टू बिकम दैट. बट सबको अनकॉन्शियसली अगर आप मुझसे पूछो, देन आई सेड कि यार आई जस्ट वांट टू बी एट होम ओनली, कि मैं आई वांट टू वेस्ट माय होल टाइम लाइक स्लीपिंग, ईटिंग एंड जस्ट टॉकिंग, आई गेस, एंड टॉकिंग टू द पीपल. तो इट माइट बी द अनकॉन्शियस डिजायर इफ यू आस्क. ठीक है, तो इनर वर्ल्ड, आपके अंदर के जो दुनिया है, उस अंदर की दुनिया में आप कैसे हो, अगर आप ये सब कुछ जानना चाहते हो, तो उन सब चीजों को बाहर निकालने के लिए, उन सब चीजों को just to vent out your feeling, the drawing is one of the very important, not only the tool, but it has its own therapeutic value. Communicative value, very interesting. It's not only the therapeutic value, we need to like look at the communicative value as well. I mean, drawing based on a therapeutic cooperation may be perceived as a way of communicating with the child. If you just want to communicate, there is a two-way kind of communication with the help of those drawing. The child is communicating within the within itself. मैं जब कोई चीज ड्रॉ कर रही हूँ, तो मैं खुद से बात कर रही हूँ. I'm drawing, I'm talking to myself, like I'm just thinking कि ऐसा है, वैसा है, वैसा है, वैसा है. And at the same time, not only I'm talking to myself, like with that picture, with that drawing, we two are also interacting. The moment we just took one drawing, उसके through हम दोनों भी बात कर रहे हैं. तो it is a kind of it have its own communicative value. हमने इसको interpersonal और intrapersonal दोनों तरीके का communication establish करने में इसको help कर दिया कि drawing के साथ साथ it's not only the therapeutic value, but it also have its all a communicative value as well. Communication कैसे establish हुआ? Two-way communication, individual to individual, and at the other end within the individual. So in both ways, it has its own therapeutic value, it has its communicative value, and drawing is one of the most effective and important ways of communication. Like as we shared, it is a very effective and like it's a very important way of communication because it's dynamic in nature. Dynamic in nature because उनका drawing क्या है, it's get constantly change. हमें अगर मान लो फॉर एग्जाम्पल आज कोई बच्चा बहुत अपसेट है, उसकी मम्मा ने उसको डांट दिया, तो हो सकता है वो आज कुछ ऐसा आपने उसका पिक्चर देख लिया जिसमें ना वो अपनी मम्मा से नाराज है, तो हम उसके बारे में एक बहुत लॉन्ग टर्म परसेप्शन नहीं बना सकते कि ओके देयर इज अ प्रॉब्लम बिटवीन द रिलेशनशिप बिटवीन द मदर एंड द चाइल्ड. नो, पॉसिबल है कल उसकी मम्मी ने उसको मैगी बना के खिला दी, द चाइल्ड बिकम सो हैप्पी, तो वो बहुत ज्यादा खुश है, तो उसकी जो उस दिन की जो पिक्चर होगी, जो ड्राइंग होगी, तो उसमें हम उसकी मदर का और चाइल्ड का वो एक एक बहुत ही जो एक मदरली फीलिंग के साथ, बहुत ही इमोशनल फीलिंग के साथ, एंड इट्स अ डिफरेंट काइंड ऑफ रिलेशनशिप ऑल टुगेदर. इट कुड हैव बीन कम इनटू आवर आवर कॉग्निजेंस कि एक्चुअली में तो इनका रिलेशनशिप ऐसा है, एंड थर्ड डे माइट बी कुछ समथिंग एल्स हैज हैपेंड. So it's like dynamic, but it helps us to understand the child in the changing scenario because बच्चा भी तो हर रोज बदल रहा है, उसके experiences भी हर रोज बदल रहे हैं, उसकी सोच और समझ भी बदल रही है. ठीक है, तो उस सोच और समझ के साथ अगर एक consistently कोई चीज नहीं हो रही है, तो we need not to make our perception कि अच्छा शायद ये चीज ऐसे ही होनी है, because the things keep changing and we can easily judge we can easily understand the mood, the experience of the child, and the way the child perceive the things through the pictures, I mean, the child is preparing, right? Drawing is a therapy.
Drawing therapy is a type of a psychotherapy in which creative methods such as painting, drawing, collage, sculptures and sand work are used. I mean कभी-कभी मतलब बहुत सारे अच्छे sand work का pictures हमें देखने के लिए मिलता है कि किसी ने कुछ बनाया है, किसी ने कुछ बनाया. तो sand work is also kind of a therapy and it gives you a pleasure. Sometimes whenever you just got the chance to visit a beach, तो वहाँ पे sand के साथ कुछ बना के देखो. I mean it gives you an immense pleasure. ठीक है, the sand work, it's interesting. Drawing helps the counselor to overcome the difficulties, not the counselor but the teachers as well, to overcome the difficulties which they face in establishing communication with the child. अगर आपको लग रहा है कि हम उसके साथ एक communication establish नहीं कर पा रहे, तो in that way drawing can help us to establish that communication, because the child is I mean not only enriching the experience, otherwise उसको समझ नहीं आएगा कि यार वो क्या, मतलब suppose मेरा और मेरे बच्चे का बहुत अच्छा, मैं I'm a teacher and I do have a child, we are not able to establish a good rapport. तो in that way अगर हम दोनों communicate ही नहीं करेंगे चीजों के अंदर, तो उसको लगेगा कि मुझे तो बहुत मजा, it's not a learning rich environment. To make the environment rich in terms of learning, I need to provide some space to the child, and that space is like this कि उसको मतलब where the child can express freely. The moment the child started painting and drawing something, the child got in a space to express freely. वो अपने आप को freely express कर पाएगा, वो एक communication establish कर पाएगा. Communication through, I mean with the help of like some kind of pictures. उससे क्या है, वो interpersonal और intrapersonal दोनों ही तरीके का communication establish कर पाएगा. And also sometimes the child having difficulties in telling its stories in word. अगर मान लो कि कुछ बात है, सपोज करो कि द चाइल्ड इज ट्रैवलिंग अलोन एंड ही इज गेटिंग, ही माइट गेट इरिटेटेड बाय बुलिंग जैसा कुछ है, छोटा बच्चा है, कोई बड़े बच्चे उसके साथ कर रहे हैं, एंड द चाइल्ड इज नॉट एबल टू एक्सप्रेस फ्रीली एंड ही इज लाइक हैविंग डिफिकल्टी इन टेलिंग थिंग्स इन वर्ड्स, then he can reveal the information about itself, its circle and its family by drawing and coloring. So it is a kind of in a way with the help of which the child can give certain kind of expression, and the right word is projective technique. This is a technique through which a child can project that what is happening, उसके अंदर क्या चल रहा है, वो उसको project कर पाता है, उसको बाहर निकाल के रख पाता है. It also makes us to understand, to know the child in the psychopedagogical process. उसको psychopedagogical process के अंदर हमें help करता है to know the child. Third thing, drawing एक expressive tool है that enable the child to reflect its intelligence, personality, characteristics of its inner circle and its inner world. Drawing enables us to understand family problems, communication problems and emotional problems child is faced with. ठीक है, तो वो आपको हेल्प करता है जिसके थ्रू आप अंडरस्टैंड कर सकते हो आपकी फैमिली में क्या प्रॉब्लम चल रहा है, कम्युनिकेशन का कोई इशू तो नहीं है, इमोशनल कोई इशू तो नहीं है जो बच्चा फेस कर रहा हो. Drawings provide a potential for the children to present their points of view by telling stories, communicating metaphors and responses existing both in the description itself and also with their responses to their own description. तो ड्राइंग आपको एक पोटेंशियल प्रोवाइड करता है जिसके थ्रू एक तरीके से हम ये देख पाते हैं कि किस तरीके से लाइक प्रेजेंट देयर पॉइंट ऑफ व्यू, एक स्टोरी बनाना, टेलिंग अ स्टोरी, कम्युनिकेट कर पाता है मेटाफर्स को, रिस्पॉन्सेज दे पाता है एंड लाइक डिस्क्राइब कर सकता है चीजों को. नैरेटिव प्रॉपर्टी भी कहीं ना कहीं इट ऑल्सो enables the child to narrate the properties of the children drawing and interest shown by the children to tell these their teachers as well, to look at the way they are visualizing, to look at, to frame their perception. हम drawing के through it become very easy because like suppose I'm a drawing teacher, I ask the child to draw something freely. There might be some other teacher, right, who is not able to understand that suddenly what is the reason for the change in the behavior of that child. But what I can do, I can interact on the basis of those changes in the in the drawing structures of the child, and with those changes it become very easy for both of us to make an understanding about the child, to make an understanding about the changed behavior of the child as well, right? So, it has a therapeutic value, the communicative value, methodological value. It is in a method. It's not that कि ये बहुत आसान नहीं है. I mean, जब भी हम बात करते हैं ड्राइंग से किसी को समझना, it's not that easy as we are talking about. It's not that easy कि मैंने बैठ के अगर एक गुलाब का फूल बना दिया तो आप उसको समझ पाएंगे. No, it has its like methodological. There are challenges जिसकी हम बात करेंगे, but it has its methodological value as well. Many scientists and researchers have examined the new technological visual age. They try to learn how modern visual age will affect education system and therefore the methodology of art education for the disabled.
As a result, many studies have shown how new technology ages has affected and will affect art education methodology for the disabled. Like methodological value ये कहती है कि बहुत सारे साइंटिस्ट और रिसर्चर्स हैं जो एग्जामिन करते हैं नई नई टेक्नोलॉजिकली के जो विजुअल एजेस जो आ रही है, जो नया नया जो चेंज आ रहा है. But when we try to incorporate, I mean, this is also a kind of a scientific method. तो जब हम अपने चेन सिस्टम के अंदर ये जो बदलती टेक्नोलॉजी के उस पर्सपेक्टिव में ड्राइंग को पेंटिंग को देखने की कोशिश करेंगे, then it itself emerge with its methodological value, right? So there are like not many 3 or 4 years old children, those who are equipped with the necessary skills and observable symbolic form for presenting their opinion on reality. There are like 3-4 years old children, बहुत सारे मतलब जो 3 से 4 साल के बच्चे होते हैं, they are equipped with the necessary skills and observable symbolic forms, जिसको आप observe कर सकते हो symbolically, for presenting their opinion on reality, where they got in a space to present their opinion on the reality, what is happening around. Children draw the paintings aiming to explore their own world symbolically. They just draw the paintings where they aim to explore their own world. I mean, वो खुद को ही खुद से समझने की जो जद्दोजहद है वो शायद ड्राइंग के थ्रू होती है, या फिर हम चिन्हित कर सकते हैं कुछ पेंटिंग्स के माध्यम से या ड्राइंग के माध्यम से. तो दैट इज ऑल्सो लाइक वन ऑफ द थिंग where which can be one of the objective rather which is fulfilled with the help of the paintings and drawings. A drawing drawn by the child shows child's environment, its experiences and things that are important for the child. According to the cognitive theory, the children can establish communication between outside world and their own world when they are drawing. What they know, and these reflects like child's personality. It is a kind of a communication, as we discussed earlier. It is an interpersonal and intrapersonal. Interpersonal within the child, अपने आप से बच्चा क्या बात कर रहा है, अपने आप उसका जो अंदर का जो संसार है, every child has its own word, उसके thoughts, उसके ideas, उसके deep rooted ideas. It's not only thoughts and ideas, उसके अंतर मन में क्या चल रहा है. अगर ऐसी किसी भी चीज को हम एक्सप्रेशन देना चाहते हैं, हम ऐसी किसी भी चीज को बाहर लाके देखना चाहते हैं, तो उस सिचुएशन के अंदर जो ड्राइंग है एक कहीं ना कहीं बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल साबित होता है. दूसरा, अगर आप उसको जानना चाहते हो, सपोज कोई बहुत ही ज्यादा इंट्रोवर्ट है, द चाइल्ड इज नॉट वेरी एक्सप्रेसिव, वो बच्चा जो है अपनी बातें आपसे शेयर ही नहीं करना चाहता, वो सारी चीजें ऑलमोस्ट अपने अंदर रखना चाहता है इन दैट वे. एंड इट्स नॉट लाइक दिस कि वो बच्चा आपसे शेयर नहीं करना चाहता तो आप भी उसके अंदर जो है उसके अंदर बात नहीं करोगे, ठीक है. तो व्हाट यू विल डू, ठीक है, तो what you will do, I mean, if the child is not ready to express, so in that situation what we supposed to do, we supposed to make the child open up. And how we can make the child open up, we can make the child open up by giving the child the space to express, by giving the child a space where the child can communicate. And drawing is one of the very effective tool where the child can communicate, communicate the internal feelings, where the child get in a space to express very freely. ठीक है, तो उससे आप ना सिर्फ वो खुद को, उसके अंदर का जो संसार है, उसके अंदर की जो उथल पुथल है, वो हम पेन डाउन कर सकते हैं. एट द सेम टाइम जो बाहर वाला जो बंदा है, जो उसको ऑब्जर्व कर रहा है, जो उसके बारे में समझ बनाने की कोशिश कर रहा है, जो उसके बारे में जानना चाहता है, तो कहीं ना कहीं वो व्यक्ति भी उसके बारे में एक बहुत ही इफेक्टिव वे में शायद नहीं यकीनन उसको उसके बारे में बहुत ही इफेक्टिव वे में समझ बना सकता है. एंड दैट्स व्हाट इज देयर इन इट. तो इसके अंदर अगर हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं, इन्फ्लुएंस, अब देखना ये है कि जो बच्चों का जो थॉट प्रोसेस है, जो उनकी ड्राइंग्स हैं, वो किस किस तरीके से इन्फ्लुएंस होती है. वी जस्ट लुक एट द इन्फ्लुएंशियल पार्ट, देयर इज अ सोशियो कल्चरल इन्फ्लुएंस. एक सोशियो कल्चरल इन्फ्लुएंस है विच अफेक्ट्स द चिल्ड्रंस एटीट्यूड एंड मोटिवेशन. ड्राइंग पेंटिंग्स, जो बच्चों का एटीट्यूड है और जो बच्चों का मोटिवेशन है कि मतलब वी डोंट एनकरेज. क्या हम सभी के घरों में सेम तरीके से एनकरेज किया जाता है ड्राइंग करना? नो, आई गेस. मुझे आज भी याद है व्हेन आई वाज अ चाइल्ड, when I started drawing something, my parents always asked me, "Yeah, why you are wasting your time? Why you don't read something? Read something in mathematics. Mathematics solve karo, science पढ़ लो." Even my niece is there. She's a very good painter. I mean, she is just in, I guess, 4th class, and she'd love to draw the things. But whenever she just came to my house and she asked, "Ki di, आपके पास pen है, sketch pens हैं, colors हैं?" Then we all ask,
क्यों come on issue, why all the time you just want to draw the things, why you don't read something, मतलब कुछ पढ़ाई क्यों नहीं करती हो, मतलब तुम you have to be the doctor or engineer, I mean what you will do after drawing so much of like paint so much of papers, but you'll have to do that, but हम लोग उस इन practices को बहुत ज़्यादा appreciate नहीं कर पाते, we have our own limitations. So there is a socio-cultural influences which affects the children's attitude and motivation when it comes to draw the paintings. Another, there is a culture में influence the contents of painting children. जो content है हमारा, हम क्या draw कर रहे हैं, जैसे we can't draw everything in anything. ठीक है, उसमें हमारा एक कल्चर भी एक तरीके का एक बैरियर है, कहीं ना कहीं एक तरीके का एक फिल्टरेशन है, और एक डिमार्केट अ लाइन, इट ड्रॉज अ लाइन कि आप इसी पेरिफेरी में ड्रॉ कर सकते हो, यू कांट मूव आउट ऑफ इट, आई मीन दिस इज योर, इट्स योर लिमिटेशन, आप इससे ज्यादा चीजों को क्रॉस नहीं करेंगे, आई मीन यू हैव टू मेक योरसेल्फ स्टिक टू इट. तो दैट इज एन कल्चर आल्सो कैन इन्फ्लुएंस द कंटेंट ऑफ द पेंटिंग्स द चिल्ड्रन ड्रॉ. Another thing, the environment. Another element that influence the contents and style of the children drawing this environment, which is environment में रहता है, वो भी उसके बच्चे का जो content है और जो style है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है. क्योंकि मुझे याद है, like when you saw the kids and especially the girl child, they used to draw the मेहंदी design on the copy. ठीक है, ऐसा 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 डिजाइन बना दे, तो it's influence of the environment, because लड़कियों को मेहंदी लगाना बहुत पसंद है, तो लड़कियों को क्योंकि मेहंदी लगाना पसंद है, तो whenever they got a chance, तो जब वो इस तरीके के एनवायरनमेंट में इस तरीके का चांसेस उनको मिलता है, started doing the practice of putting the मेहंदी on the hands. ठीक है, तो उसके लिए वो क्या करते हैं, तो that is the environment, because like when you saw a girl and the another girl sitting there, क्या बना रहे हो, तो you become attract towards कि मेहंदी लगी होनी चाहिए और इस तरीके का डिजाइन होना चाहिए, like what you are wearing. So these all are the things which fascinate actually the girl child. So it's also your environment. Your environment influence your drawing. And when you ask a girl of, when the girl is in a childhood, rather, I would say, or in the teenage, then the girl usually preferred to draw the different kind of design, the girl wearing different kind of dresses, because these all are the things which somehow influence them a lot and impacted their personality as well. So the children use the drawings not only for completing their inner experiences and perceptions, but also with the intention of the intention of not only when we just talked about the drawings, it's the intention is not only completing their inner experience and perception, but rather to connect their experiences with the external world. Because bahut sari, as we discussed, there are a lot many things which we are observing, we are perceiving, we are we are like there are a lot many things which is going inside our head. Right, and they all are framing a kind of experience it somehow, but to jot down those experiences, if you are not properly well versed, agar hum properly communicate nahi kar pa rahe, we are not able to interact well, then in that way they're like we need to adopt some different measures, and drawing is a kind of a tool which can help you to express your inner feeling, to express the enriched experiences with the external world and their perception of it with their inner world, which help understanding and acknowledging its relationship with themselves, with their environment, and even with the, with everybody, rather, I would say, with the society. तो ये सिर्फ उनको उनसे ही जानने के लिए हेल्प नहीं करता, इट डजंट ओनली हेल्प टू दीज एक्सपीरियंसेस जो उनके पास हैं, बट वो खुद को बेहतर जान पाते हैं, आप उनको बेहतर जान पाते हो, वो आप सोसाइटी उनको बेहतर जान पाती है. तो इन दैट वे इट इज अ वेरी इफेक्टिव टूल, एंड दैट्स व्हाई इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस एज एजुकेशनिस्ट. इफ वी टॉक अस एज एन एजुकेशनिस्ट, then drawing and the photographs, these two are the very important tool to know a child, and it gives them a different kind of it gives them a space. It gives them a space to even those who are not able to express themselves, those who are not very extrovert, those who are not able to interact it well, and those who have, because everybody have experiences, because we have senses, 5 senses. With those 5 senses, we are taking a lot many things, from here and there, but we need some kind of a space, some ways to express themselves, some ways to communicate ourselves. So it is one of the very influential tool for the kids as well as for the adults also, but very effective for the children. अगर हम इसके अंदर आगे देखते हैं, देयर आर द डिफरेंट स्टेजेस. लॉन फिल्स ने कुछ स्टेजेस की बात करी थी. ही जस्ट डिस्कस द 5 स्टेजेस. अगर हम इसकी ड्राइंग की बात करते हैं, द चाइल्ड्स आर्टिस्ट डेवलपमेंट, तो ही डिस्कस द 5 स्टेजेस. सबसे पहला दैट्स अ स्क्रिबलिंग स्टेज. स्क्रिबलिंग स्टेज के अंदर इसने बात करी थी 2 to 4 ईयर के बच्चे के अंदर ये स्टेज हमें देखने के लिए मिलते हैं. दैट्स अ स्क्रिबलिंग स्टेज. स्क्रिबलिंग स्टेज, दिस इज द स्टेज व्हेन आईज एंड हैंड्स आर नॉट completely coordinated.
जब हमारे हाथ और हमारी आंखें completely coordinated नहीं होती to each other, drawings are not directed to any special objects or ideas. Subject of drawing is not named by the child and drawing is not defined by the teachers or families. तो ये एक ऐसी स्टेज होती है स्क्रिबलिंग स्टेज 2 से 4 साल की जिसके अंदर ना ही तो कोई टॉपिक होता ना ही कोई आइडिया होता, फ्री, यू आर फ्री, जो भी आपको लगता है आप उसके अंदर बनाना शुरू कर देते हो. दैट इज अ scribbling stage which is basically from 2 to 4 years, right? This is it's an example of the scribbling stage जिसमें बच्चा अपना कलर उठाता है दीवारों पे, कॉपी पे, जहां उसे जगह मिलता है वो उसके साथ ना करना शुरू कर देता है. तो इट्स लाइक वेरी फर्स्ट स्टेज 2 to 4 ईयर, क्योंकि 2 साल से पहले का बच्चा तो पेन पकड़ ही नहीं पाता, कोऑर्डिनेशन ही नहीं बन पाता. द मोमेंट उसका कोऑर्डिनेशन बनना शुरू होता है तो वो कुछ ड्रॉ करना शुरू करता है. तो वो जो ड्राइंग है इट कैन अंडर द स्क्रिबलिंग स्टेज. सेकेंड, pre-schema stage. As we can see, the pre-schema stage is 4 to 7 year. यहाँ बच्चा थोड़ा सा समझदार हो जाता है, ठीक है. It's a pre-processing period कहते हैं इस stage को. It is also a part of the pre-processing period. The symbolic thinking, seeing and classifying. It's a kind of a symbolic thinking where the symbols उसके through आप सोचना शुरू करते हैं. Those symbols can be in the form of a pictures, in the form of photographs. We started seeing, we started classifying the relationship and understanding numbers, skills are developing in the course of time. ठीक है, उसके साथ साथ आप क्या समझ बना रहे हो numbers की skills को लेके, and develop, we are developing it in the course of time. At this stage, the child begins to see itself as a part of the environment and establish identification with the objects and person in its environment. ठीक है, तो ये एक ऐसी स्टेज है जहाँ पे जो चाइल्ड है बिगिन टू सी इटसेल्फ, अपने आप को देखना शुरू करता है एज अ पार्ट ऑफ द एनवायरनमेंट, कि वो इस एनवायरनमेंट का हिस्सा है, और एस्टैब्लिश करता है टू आइडेंटिफाई विद द ऑब्जेक्ट. वो अपने आप को ऑब्जेक्ट्स के साथ आइडेंटिफाई करना शुरू करता है और पर्सन्स के साथ आइडेंटिफाई करना शुरू करता है जो उसके एनवायरनमेंट में है. ठीक है, ऑब्जेक्ट्स के साथ इन द सेंस समटाइम्स लाइक 4 to 7 इयर्स के बच्चों के लिए बहुत कॉमन सा रहता है, लाइक द मोमेंट यू नो जस्ट लाइक उसके साथ कुछ लाइक डॉग बना देना अपने घर में, सन, मतलब लाइक उसको सन पसंद है, कुछ कार्टून्स बना देना, पर्वत पढ़ा देना, घास बना देना. तो लाइक pre-schema stage where the child try to make herself like associated with some kind of individuals as well. Like the child begins as an environment by establishing with the objects and the person in its environment के साथ जब वो अपने आप को identify करना शुरू करता है, object हो, person हो, environment को, then it become a part of pre-schema stage. Third, schematic period, 7 to 9 years of age. ठीक है, that was a time which was known as a visual realism. The child begins to have a view of its own about the people and the environment. अब वो schema अपने दिमाग में, schema means what? एक अपने दिमाग में खांचा तैयार कर रहा है, like उसके दिमाग में schema बन रहा है. ठीक है, 7 to 9 years का जो बच्चा है, अब उसको जो है वो खुद से व्यू बना रहा है लोगों के बारे में, environment के बारे में, and they begin to use specific symbols in their selection of human figures. ठीक है, they describe parts of the body according to their interest. जो उसका इंटरेस्ट होता है, जो स्कीमा उसका तैयार होता है, उसके अकॉर्डिंग वो चीजों को डिफाइन और डिस्क्राइब करना शुरू करता है. लाइक दिस, उसको यहाँ पे बच्चे पसंद आ रहे हैं, इट्स लाइक दे आर प्लेइंग ऑल टुगेदर, इट्स इन अ होम, तो अपने स्कीमा के अकॉर्डिंग यहाँ पे देखो बहुत सारी बर्ड्स हैं, द क्लाउड्स है, सन है. But the child started presenting the things according on the basis of their schema. Realism period, that is the time when the child came into the reality existence, 9 to 12 years of age. In this period, the children are in a critical period with respect to the physical and psychological development. वो एक ऐसा period है, critical period. It means the things can be in either way. It can be, positive and the negative. I mean, that was a time which was where we need to handle a child with care, because there are a lot of things जो उसके अंदर आ रही है. There are a lot of experiences with the child is gaining. वो experience का, वो observations का interpretation और direction सही होना बहुत जरूरी है. ठीक है, they approach drawing with a realistic understanding. उनके लिए drawing एक realistic understanding है. In figures, proportion between the parts of the body are realistic. That was a time where we actually observed the difference between the painting draws by boys and the girls. Girls tend to draw paintings of the babies, dress, like designs, the mehendi designs, the interior of the houses, while the boys tend to draw the paintings of the airplanes, the cars, etc. Something exciting, the journey and all. So that is a time, that is a period, it's known as a realism period, right? Naturalism period, 12 to 14 years, when the child came close to the nature. Most of the adults cannot reach this stage. बहुत कम ही जो adult है वो उस stage में पहुंच पाते हैं. As we discussed earlier, there are the socio-cultural and a lot of the constraints as well.
So most adults cannot reach this stage because in the previous stage, child who think that it cannot draw their reality, as it sink into the despair and quits the drawing because उसको लगता है कि वो तो कुछ really तो कुछ picture ही नहीं कर पा रहा, and it happens like what you are drawing, I mean there is nothing कि क्या बनाया है कैसा reality, तो the child sink into the kind वो दुख में चला जाता है कि यार मैं drawing छोड़ देता हूँ because I'm not able to paint well, I'm not able to draw well. So, however, in painting of the children who continue drawing paintings when they are the 13 to 14 years of age, it is observed that perspective is used completely and effectively. Details in painting increase, more emphasis is given to the color and pattern, and they begin to create abstract thinking, naturalism, color, pattern, abstract thinking, close to the nature. So these all things came in the child at the age of 12 to 14 years, like these kind of paintings, you know, like you can see. So, talking about completed drawings is necessary. There are the two goals: to help the child to reveal his or her idea, feeling, events, and worldview by talking about paintings and their stories, and to better understand the child feeling, ideas, belief. दूसरा पहली चीज बच्चा रिवील कर पाए और दूसरी चीज जो है आप बच्चे को समझ पाए, तो ये दोनों ही चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर. Second aspects, when we talk of the photographs, this methodological paper discussion, how photographs can be used in multi-layered data projects with children and family. We usually present the photographs as a visual tool जो दिखाई देती है in the context of the growing body of visuals and multimodal research with children and family. Right, the comparison between the photographs highlights some of the procedure and the analytical choice that are opened up when using the photographs. Photographs के through आप एक different तरीके की समझ बना सकते हो जो basically दो तरीके के issues पे focus करती है. पहला, difference that emerge when material are created by the child, अगर बच्चे ने कुछ create करी है. Second, the metaphor that are applied to interpret and work with photographs. जब हम photographs के साथ काम करना शुरू करते हैं तो उसको लेके जो हमारी समझ ड्रॉ होती है. What is the advantage of using photographs? हम सबके पास photographs collections होती है, different तरीके की चीजें होती है. We used to collect the photographs. तो advantage क्या है अगर हम photographs के through किसी बच्चे को पढ़ना चाहते हैं? In particular, photographs are pointed out as having the following advantages. First, easy to generate. I can ask you to collect one of the best photographs of your memories. हम बनाते हैं ना अपनी memory books जो बनाते हैं. Then we easily, with the help of those memory books, we can, you know, get to know the child, get to know the idea of the child कि कौन से उसके moments हैं, कौन से उसके happiest moment है, कौन से उसके sad moments हैं, बच्चे को क्या चीजें पसंद है. We can, and it is very easy to generate tangible. It's in a kind of on a tangible visual data. Allowing for the, I mean, it allows for the relatively, you know, fast production of the multiple data. With this, we can get in a, you know, multiple data at the very fast pace as well. Taking photographs increasingly can be done without needing special technical skill, either on the part of the researcher or the child participant. चाहे वो बच्चा हो चाहे researcher हो, अगर हमें photograph लेना है तो उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा skill की ज़रूरत नहीं होती. If we just look at with contrast of the drawing. अगर हम ड्राइंग की बात करते हैं, ड्राइंग बनाने के लिए वी नीड अ लॉट ऑफ स्किल्स, क्योंकि एक टाइम के बाद व्हेन द चाइल्ड कैम इन द नेचुरलिज्म वाला जो स्टेज उसका आ जाता है तो उस टाइम पे चाइल्ड को लगने लगता है कि यार आई एम नॉट, जब वो रियलिज्म से नेचुरलिज्म में जाता है तो रियलिज्म के स्टेज में उसको लगता है आई एम नॉट एबल टू ड्रॉ वेल, मैं तो कुछ अच्छा बना ही नहीं पा रहा, कुछ रियल पोर्ट्रे नहीं कर पाता हूँ. तो I mean, I'm not failed as an, you know, as a painter, as a person who can draw something different. लेकिन फोटोग्राफी के केस में we don't need so much of skills. तो technically हमें इसके अंदर बहुत ज़्यादा skills की ज़रूरत नहीं पड़ती. अब बहुत ज़्यादा skills की ज़रूरत नहीं पड़ती as a researcher or as a child. Then it become a very easy for us to make a collection of the certain photographs and to make a child, to understand the child in a different way. In contrast, for example, to drawing, which relies on the children's competency in drawing, painting, and potential insecurities, children may have about their drawing capacity. उनके पास उनकी अपनी एक different तरीके की drawing capacity रहती है. The nature, the tangible nature of taking photos helps focus attention and discussion on the relatively abstract concept and topic. With the help of those photos, we can, get into the discussion, the topics which are really abstract. They're the abstract topics, they're the abstract context जिनके बारे में हम बात कर सकते हैं. We can generally, even the children can generally associate the photography with school exercise. उसके साथ वो associate हो सकते हैं. If we can develop a good rapport, तो हम उसके अंदर fun भी ला सकते हैं. कैसे fun ला सकते हैं? It can allow the child to take the control and actively participate in the research, right? There is a flexibility. It also gives us flexibility, autonomy, and at the same time, it is a kind of a tangible representation
of children interest. एक टेंजिबल, एक आपके पास एक ऐसा सॉलिड कुछ रहता है जिसके थ्रू आप बच्चे का इंटरेस्ट जान पाते हो, उसकी इनसाइट जान पाते हो, वो क्या चीजें क्लिक करना पसंद करता है, कैसी चीजों की कलेक्शन उसको पसंद है. These all things, with all these things we just get to know about the child very effectively. इन सब चीजों से हम किसी भी बच्चे के बारे में बहुत अच्छे से समझ बना सकते हैं. जैसे किसी लड़की का कभी फोन देखो तो उसमें बहुत सारे ड्रेसेस का फोटोग्राफ होता है. इट्स इजीली वी केम टू नो कि अच्छा उसको इस तरीके का ड्रेसेस पसंद है. शी यूज्ड टू कलेक्ट दिस काइंड ऑफ अ फोटोग्राफ. शी परसीव हरसेल्फ इन सच एन अ वे, राइट. किसी के पास बहुत सारे सेलिब्रिटीज का फोटोज होता है, तो वी कैन इजीली जज, वी कैन मेक आवर अंडरस्टैंडिंग, आवर ओपिनियन अबाउट द चाइल्ड विद द हेल्प ऑफ द फोटोग्राफ्स, द कलेक्शन ऑफ द फोटोग्राफ्स. At the same time, if we got a chance to click some photograph also, I mean the moment I got a chance to click something what I prefer to click, it also helped me, I mean it also helped we as a people to understand each other in a much better sense. कभी कभी हम कुछ चीजें कॉन्शियसली कह नहीं पाते, तो अनकॉन्शियसली हम किस चीज को कैसे कर रहे हैं, किस चीज को हम कैसे देख रहे हैं, these photographs help us to make the things to, you know, make the things to come out from our unconscious शेड, जो हमारे अनकॉन्शियसली, जो हमारे अंतर्मन में है, उसको बाहर निकालने में कहीं ना कहीं हेल्प करता है, राइट. तो फोटोग्राफ्स आर अ फ्लेक्सिबल मटेरियल एंड टूल. एक बहुत ही फ्लेक्सिबल एक तरीके का मटेरियल है, टूल है, ऑफरिंग द डिफरेंट वेज इन व्हिच दे कैन बी यूज्ड इन रिसर्च विद द चाइल्ड. एंड फोटोग्राफिक डेटा जनरेटेड इन अ स्टडी कैन बी अ डेटा सोर्स on its own to be analyzed or can be combined with other type of data source. ये अपने आप में एक बहुत इफेक्टिव टूल है और अपने आप में एक इस तरीके का सोर्स है. अगर इसको आप इसके थ्रू भी कुछ भी स्टडी कर सकते हो, आप समझ बना सकते हो, बिकॉज वी आर गोइंग टू बी, यू नो, वी आर इन द एजुकेशन, इन द वर्ल्ड ऑफ एजुकेशन, एंड इफ यू वांट टू नो अ चाइल्ड, तो विद द हेल्प ऑफ द फोटोग्राफ्स, विद द हेल्प ऑफ द ड्राइंग, वी कैन नो द चाइल्ड वेरी इफेक्टिवली. ठीक है, तो ये अपने आप में भी एक टूल हो सकता है और उसके थ्रू अगर हम, if we can combine it with other tools, then also it helps to know the child very well. So the effort talked about, like the photographs can be collected under the very different conditions. हम उसको बहुत different conditions में collect कर सकते हैं, like recently social media, family photography and so on. And analysis can be drawn on relatively large set of photographs. जब एक बच्चे के पास बहुत सारी photographs, कभी भी as we discussed earlier कि जब मैं drawing करती हूँ या मैं कोई photograph को फाड़ देती हूँ for example, तो it might be possible कि मैं अभी recently मैं किसी एक ऐसी heavy feeling या किसी ऐसी feeling के लिए जा रही हूँ, that's my momentary reaction. But it is very difficult to analyze. It is very difficult to assess my personality on the basis of my that moment. For that, we need to give it a time. We need to look at it in a span of time, possibly like possibly say the 100 photographs, possibly say like somewhere 15, 20 drawings. Like in a due process of time, एक निकलते हुए समय के साथ ही अगर हम इन चीजों को एक माध्यम बनाएंगे, तो शायद हम एक बच्चे को ज्यादा बेहतर तरीके से समझ सकते हैं. So therefore, in short, there are no general and the specific guideline. कोई ऐसी specific guideline नहीं है when we talked about it. When we talk of the photographs, we need to move beyond the photographs and use interviews also. Sometimes we use interview also the source of data to understand the meaning, relationship, and the dynamics that surround the photographs, children's daily life, and family experiences as well. So lastly, I just want to close this by pointing out what we see as a distinct place for photographs within the growing body of visuals and multimodal understanding with the child and youth. Therefore, we use drawings, paintings, photographs, and all the possible methodology together to understand a child. And you know, the moment we talk about the photographs and drawings, it's not that key, it's very easy. I mean, there we need to give in a space. At the same time, we need to understand the dynamics and the nitty-gritties involved in all these things. So we have to be very empathetic. We have to be, you know, we have to understand the child in a very effective and proper way through those drawings, through those photos. At the end, I just want to say ki, like, it's all about this discussion, today's discussion. Let's take some questions if you have some questions. Good afternoon, Siddharth Kharab. Okay, there are no such questions for the discussion, right? So we are done with this topic. The important thing is that the drawings and photography are a very important tool to understand a child. And whenever we get a chance to know a child, to interact with a child, just try this, you know. Just try it once because it can be a good exercise. हम अपने level पे इसको कोशिश करके देख सकते हैं. Just ask the child to draw something and meet the child frequently. कम से कम 10-15 मीटिंग्स उसके साथ करो और 10 से 15 मीटिंग के अंदर जस्ट ट्राई एंड राइट योर ओन एनालिसिस एंड अंडरस्टैंडिंग कि आपने बच्चे को ड्राइंग और फोटोग्राफी के थ्रू कैसे समझा. देन आई थिंक इट्स हेल्प अस टू
get much deeper into our topic. Thank you so much for today.